pw, nyob twg muaj niam tais haus, nyob qhov twg muaj niam tais haus. Nyob ntawd, nyob qhov ntawd. Neb niam qaib neb muab zuaj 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 zoo nkaus cav plaub cav dais tag. Niam qaib ho mus nrhiav ua qaib ncuav, qaib ncuav. Koj twb muab dhau pem ua koj txiv pluaj koj. Ntxhais koj mus. Hais tias yog mus txiav tawm no es hais tias sau hli hais tawg pleb. Li muab nws cov plaub hau ho tsis muab txiav li lub no, ho tsis muab ntxias ua ob lub com pob nkaus mus ib tug li poob txog. Tus tias, yog koj muab koj rab plaub hau txiav zoo nkauj na, yog tsis cia nyob nws ntev ntev zoo nkauj koj muab txiav tsis na. Nyiam na. Kuv mus dua teb laus. Ho tus puas roj. Tus puas ntsev. Tus puas qaib os. Tus puas roj puas zaub xwb, tus puas nqaij. Nws muab koj. Tsis muab tho ib chim mus veeb neb ob leeg hauv tsam tias neb mas qav. Ua plhuav. Ib yam no mas. Koj pheej muab tho tias tho hais veeb veeb kheev neb puas tho neb ho. Tho, tho veeb los veeb quaj them, koj pom veeb quaj quaj koj niam laj tag koj niam muab rau. Mus nug veeb kheev neb mam tho neb. Koj niam li yuav mus tho kab hnab haum no koj tsis hais ib mus koj. Txog peb muaj ob teev xyoo peb teev xyoo. Tias nqa tib los, nqa tus li. Nqa kuv nus xov. Kev phem phem. Mus pem lawv. Peb tsis mus ntawm qhov ntawm phauj Vaj lawv teb mus. Nej mus ko puas zoo mus no ces fab them ne. Fab tab nag muab ntaus ntaus kev tag. Ntawd tos liaj phauj Vaj. Cov Vaj mos kab yom. Li mas lawv cov Vaj mos mus dua. Cov Vaj mos tsis ua mas yog li rau ua Vaj laus mas. Vaj mos ko, Vaj mos ko haj laj thiab ua. Cov no ib pliag tau ib lub, nyob ntawd mas ib txhia ntav su mas tau ib lub. Ntxawm koj tseem pub lwm rau kom nws ntos ntos a. Pub tias muab cov qhua tus mam txhib ho. Ob yam tau npaum no. Yuav tiav vaj. Kuv muab tsom rau hauv YouTube no. Tsom rau hauv YouTube rau kom thiaj nyob tas ib sim neej. Yus coj mus yus kawm puas tau mas, yus kawm hiab puas tau. Muab tsom YouTube rau kom sawv daws kawm. Peb tsis yuav los yog yawm txwv pub xwb. Tias tab mas yawm txwv tias yawm txwv pub peb. Ntawm phauj cov thuaj. Nqes tas, cov o o tej nqes tas. Zoo li no tab tsis tau tshuaj pheej txog txog siav tuaj no. Ntshai mas ntshai qhov tias tsis zoo kom tu qab nrho. Lawv tias mob loj ko mas noj, yog tsis zoo mas noj peb xuv mas yeej zoo tu qab lawm. Kuv noj qab tias puav kuv noj qhia qhov uas txhob noj mov nplaum. Lawv tias mov nplaum, nqa qaib ncuav cov ko mas phiv loj tag nrho, mov nplaum cov loj tag nrho na. Lawv tshuaj no tsis tau qhov mov nplaum. Lawv tshuaj mas lawv sau kiag lub npe Sinitin. Sinitin no mas nws tsis yog teb chaws Nplog tsim tawm os, kuj tsis yog teb chaws Amelikas tsim tawm no. Nws yog nws ib lub teb chaws Philippines. Nws paub tias tsis tau xa nyiaj mus kom lawv xa tshuaj tuaj ntej tab tes tsis pom tshuaj tuaj txog li tes. Lub niag Vaj ko thiab no lub niag ko mas paub tab tom twg ua niag ntub saib ua. Niag ntub kuv. Tias pov tseg mus ua tau thiab tus nyob yim no xwb tab sis mas yog tus ntub mas lag lag kis. Tab tus ntub ua tsis tau nkauj. Yus tes tsis muaj zog poj niam mas hais tias hais tes tsis muaj zog los yeej. Yus tes tsis muaj zog tab sis yog lub ntoo tais na. Tab thaum koj kauv na. Mus tiag. Mus tiag, noj kiag mov tom peb rab qaum noj kiag peb rab mws noj tom no. Lawv tua ib niag nyuj cov tsis pom nqaij nyuj. Hiab Vaj no mas ib yam peb hlob mas yog hiab tau na. Tso seb Maiv Thoj mus na. Lawv tsheb Maiv Thoj mus xwb ne, niam nyuj mas twb tshuav tau peb xyoos ne. Muaj npe tab tes muaj txiv, muaj npe tus niam nyuj koj pom. Pom. Peb ho los. Npe lub cuab yig mus ntoob. Npe yam twg ntau? Tej pam vov yam twg tej tom tog tsis dai no. 20 daim. Tias 21 no tej. Tias Laj Kaub puas tsaug lub ne? Nyob teb chaws twg kuj lawv yeej pheej cuam ntau li los. Ho diav mas yim nkaug. Ho leb mas tias peb daim plaub daim. Tias thaum twb tsis tham twb nyab tias twb tsis hais yuav na, muaj ib hmo tuaj kiag tib pliag nraum zoov npe nyob nraum zoov ces nyob zoo ko xwb, yuav hais yuav thaum twg ces mam li yuav hmo no. No ces mus yuav xwb mog, li hnub tom no ces peb nyiam tsis nyiam peb paub tag lawm. Mus tsev ces hmo tom qab ces tuaj hais kiag xwb. Yog zaum ko mas ko yuav tas hu mas no ntsib pem kev, ntsib kiag tom kev hais kiag twb tau. Ntsib kiag tom kev hais kiag hais tias yuav no xwb tsis tau. Hais ua ko tej thaum cov ua yuam kev nyob. Twb tsis muaj qhov txaj txaj ib li lawm lawm koj yuam kev mog niam yau. Koj muaj ib lawm ib lawm zoo ua hauv khais mus ho koj ntsia, ces pom ua hauv khais mas yuam kev xwb. Lawv cov tshuaj no ib tais no mas, ib tais no mas ntshe ntaus peb nyab laj no ib ciam peb ko. Peb pluag, peb yam tag npaum no. Tiam no. Ib qho no ib yam no puas yog? Thaum twg tiav tiav mas zoo yam no, thiab yam no, cov kauj, yam no, vab, vab. Muab txhib. Txhib tsis tau los? Txhib tsis tau ntom, txhib mas yog tes xwb mas tsis tau ntom, yog txhib no ntom xwb. Yus muab kom tshiab taub tig no tas na ha. Koj ntxim muab lub ua khob mas yog twg thaum ntxim tsis tau pom kev khob tau daim ko tag ho yog. Tshiab taub tig tas. Koj niam hlob Vam cov qos ua li no, ntuj tes no looj nab tau ua nws yaig tas muab tas. Mus tsuab qos rau lub maiv ko tab sis mas muaj pej xeem tes yaig tas, muab tsis xav khaws qos. Nej xoom maiv tsuab puas yog? Lawv tias ib hnub maiv tsuab tau 3000 kiv ne. Koj tsis paub tias ib pawg dej no los ntawm lub pob tw tsheb ko mus no nram ntsa vaj ko los mas tsuab ib teg tsoov no. Ib hnub mas tsuav tau 3000 kiv. Maiv noj tim no, noj roj xa, noj roj xa. Ib yam li ntawd xob tsuav rab rau koj xab tab sis mas lawv mus ib lub cov niag, lub ntaus nplej ko, lub tab ib lub me me quav lub no los dhau rau xwb. Tab raws li saib mas tab ntaus ntxim ne, lawv ho tias laub cuag laub li no. Lawv muab daim hlau tom no dav no ua es tseg lub qhov no. Tsuas pov rau yam yus ntaus nplej na. Saib mas cov me es koj xuas kom laub, cov loj koj khaws ib yam ob yam peb yam ib tes tes ntawd ho. Thaum tau liaj ua thiab no kuv hais no tias muab rau nws yog ib ua no.